17 aning kan sam aning we abangke Karbi Anglong kan pi hat bujara long tin kulat hitia long stame milur kacikai repen ilitum anong meke wanje pan Karbi Anglong make patur bong je pan sodak pen ilitum tuning ridun kang tungalam the nang letum media hin pen ilitum kapacetak dun kang tungalam the kela hela lingga rongalam the kapacetak tungal pelo tasya prangsi bangke ilitum Karbi Anglong de aputhak nilitum sutame labang so puthak ke thini ining ke thipen sulang do Karbi ratum phan ningak long pen akar dom pijir duning tung lasi ilitum Karbi Anglong long non kacari pon bom council abutung atum MP MLA lapen EM lapen MEC lapenan partame kak abetung kacari pon abang tu ke hai CM alang letum non Karbi Anglong de aphan pinangan ajur kiding pelang tumat ha paciton si non haikoni ni phai kritroksi arni lake ilitum Karbi Anglong arni ke thiarni Karbi Anglong de alang letum sikdang pon lo lake alang letum phan ilitum ahin song ahin kunang kopol katsa hin pen tami nilitum kurang tu pijir duning tung athima lapusona langtum kamatha lake council non kacari bom matun chot kali lake ilitum kadu kawe solangdo Karbi Anglong arat aphan himi jang re lapen kibi kithi lapen aklim angphar kithi kiding atuma phananong nam ason selang tumban lo lasi churu konengji 1951 aningkan lapen niphai la phai koni ni phai kritroksiar ni labang soal ni silitum Karbi Anglong amen nang kacilong lo Karbi Anglong ku ilitum aphan isi ilitum aphan eke hodai arni laposia lang letum la matha si han krisir kebra phokebra isia ning kanpen ilitum Karbi Anglong along nang kisong bom wang bom ilitum ane apke pa phi hup pen Karbi Anglong apur kimelo ang lutangte tekser tum lapen labang so Karbi Anglong along kecari kecalon vek atau malang letum cini lapen dolang ilitum non diphu Karbi Anglong long ko ana nong kecithang adim ha suhut ke ladak arpik athoi pulo phelang atar tu athoi pulo lapuson pini ajo nerlo thang venji thang chenji munit lapuson munit monor nang pleng hobji pu ning ke thia pin adim pulo sita me litum Karbi Anglong along la non troksikebra isi ang deng anang kele aningkan anang kele la so aja kiding along pinang ana leader atum pinang ana songja atum nang jape me nang jalin pe me nang kisong pe me si pini ilitum karjap pini Karbi Anglong long ilitum karjap long ekeng pak cibi lapen ilitum aphan eche thege pawang long ilitum kacutuki long pini ilitum lang me lang kelong pini lake labang so Karbi Anglong ilitum aphan nang kepe long pi Karbi Anglong ilitum aphan ekewan pi rusen son singing ti alang litum kacipit dupen ajok si pini ilitum sulang do Karbi aradoan ilitum Karbi la pugali Karbi Anglong jati krehini ke dotum an sitame reng dok kreni nang kapadulong lake hala so hodang latum kecipiduk kecipilapan jok si pini ilitum ke ali ason dulu pini litum reng dok reng ni emethanga jakong emethanga lam iki litum ciningje long cuklem long cudam long lapot si non kak pen council pen labang so asai kedeng nilitum ahin pen sutame alang tumhan ning aklong pen suri akar dom kurwang tholang tumhan pijir duning tung lapen itum labang so kurwang tholang tumhan pijir lo lasi nilitum ahin pen kacuning ri sulang do Karbi Anglong arat atum phan kacuning ri kangtung alam thelapu helol labang so ni phai kritroksi arni katalona hoda bangke dagle tum Karbi Anglong jat krihini akhei ke doatum sitame lapen media person atum sitame lapen song ke klema bang phubang phiduan sitame lapen political party prekyang prayama long ke claim ke dama bang phubang phiduan aphan sitame chuning riduning tung labang so nini Karbi Anglong
arni ke theka talon arni Karbi Anglong de bangke nong no ahina bang van ve det si jat ale do sita mile tumla nini Karbi Anglong katalon arni ke the arni Karbi Anglong de bangke itum nong me pen pir the dang litum India dang kapache thandun phon je phan social activities atum phan la pen youtuber atum phan la pen media person atum phan la pen song ke klem bang phubang phido ana phan la pen ladak akaprek anok be apin po atum tado pin po pin pi tum tado la tum phan ansta me ka chuning ri bangke la bang swar ni bangke le tum lam ki lam phong akavedet pen la pen raki la hai ka do ka we nong nuk ke wan vedet ji phani li tum hin pen sodak chuning ri du ning tum la pen an partame ni li tum hin pen katsa hin pen kurbang thu ke pe je la pen akenang sot Karbi Anglong angkang pi atok anu ke do tum phan an ka chuning ri dun kan tunga bangke Kretroxiar ani aning we bangke adon tin ahum tin sitame lapen hithi kulat along tin sitame nili tumai hin bangke chuning ridun kang tunga bangke milur ke kai pen akar biang long a district pen mat ke patur bong dia phan ke paklar bong dia phan kache langa bulon ke do jot dia phan nili tumai hin pen chuning ring tung lapen labang so hin ke klempon vek je phan si do an Karbi Anglong arat tum phan chuning ri duning tung lapen labang so sai ta me ke deng pon vek pen li tum phan I si ka chingri Karbi Anglong arat atum je ahok lo mithang anglong ka chilong ke la tum chingri lo kar I binong lo pu a message a birta ke me ke pachet ta phun thegi phan sini tum chuning ri duning tung lapen labang so sai ke klempon vek je phan nili tumahin pen je council along kachari pon ili tum alang li doktor ronghang sangho alang li phantami chuning ri duning tung alang li tum si labang so lam the si pen puthor rada phan ka pachini thu pen rada tum ta kachito dun pen ili tum daktara langso along di putara langso long le dun the sitame ili tum a hem thiko balong li tum hemar lo itum kendeli si miluri si ke kai penta je khei kachingri lo khei ami lur lo Karbi Anglong sitame labang swami lur pen ke kar pen jog li tum angso se ke pa prang kachingri ang theke che peklang dunya phansi nili tum hin pen so dak bita chuning ri duning tung lasi Kretroxy ni phai koni ni phai Kretroxy November 17 aning kang sam aning we abangke Karbi Anglong angkang pi hat bujara long tin kulat hitia long sitame milur kachi kai rep pen ilitum anong meke wanje phan Karbi Anglong ke patur bong je phan sodak pen ilitum chuning ridun kang tungalam the nang le tum media hin pen ilitum kapacetak dun kang tungalam the ke la